Bonsoir, on continue notre séance d'autre fois, c'est-à-dire le deuxième chapitre concernant les déformations tectoniques liées à la formation des chaînes de montagnes récentes. Alors on a dit que ces déformations, ce sont de deux types, les formations qu'on appelle les formations ductiles, c'est-à-dire les formations qui touchent des roches ductiles, et les formations cassantes, alors des formations qui provoquent des cassures au niveau de la roche. Voyez. Alors on distingue deux types de déformations, les déformations tectoniques cassantes et les déformations tectoniques ductiles, ou bien en autre terme, les déformations continues et les déformations discontinues. J'ai eu deux termes pour appeler ces types de déformations. Alors, on a une déformation cassante, sous forme d'une cassure avec un mouvement. On a une déformation sous forme de pli. On parle de ce qu'on appelle les déformations continues ou bien les déformations ductiles. Alors, la séance dernière, on a étudié les composantes de pli, c'est-à-dire les déformations continues. Alors, on a dit que le pli est formé de plusieurs parties, ce qu'on appelle le flanc, le jawanib, le pli, et la charnière, c'est-à-dire à la droite, on l'appelle la charnière, et cette droite qui sépare le pli en deux parties symétriques. Cette droite est appelée l'axe du pli. Alors, les charnières et les axes du pli forment le plan qui est le plan axial. C'est un plan axial. Alors, on a ici deux types de formes de pli. Alors, une pli sous forme de N, on l'appelle pli anticlinal. Et une pli sous forme de U, on l'appelle pli synclinal. Alors, l'anticlinal et synclinal au niveau d'une coupe, alors on ne peut pas le déterminer selon la forme, il faut le déterminer selon la datation des couches. Alors, dans une pli anticlinale, d'ailleurs, pour une pli anticlinale, alors on trouve dans le cœur du pli, alors on trouve dans le cœur du pli la couche la plus ancienne et les flancs, la pli, les couches la plus récente, la couche la plus récente. Dans le cas des plis synclinales, alors les plis synclinales, ce sont les plis où on trouve au niveau du cœur la couche la plus récente et au niveau des flancs, du jawanib, la couche la plus ancienne. Alors, dans une coupe, là, on a une découpe, les exercices. Alors, on appelle synclinal, anticlinal, mais selon la forme, selon la datation des couches. Alors, l'anticlinal, c'est quoi? C'est une couche où le cœur est composé, ou bien il contient c'est une pli où le cœur est composé de la couche la plus ancienne. C'est l'anticlinal. Et le contraire, le synclinal. Alors, les différents types de plis sont classés selon l'angle qui se forme entre l'axe du pli et le plan horizontal. Alors, lorsque l'angle est de 90, on dit que c'est une pli droite. Lorsque est inférieur à 90, on dit que la pli est soit déversée ou bien déjetée. Alors, pour déterminer est-ce que la pli est déversée ou bien déjetée, alors la différence entre les deux types de plis, c'est l'inclinaison du flanc.
Alors l'inclinaison des flancs, alors on a les flancs, le sens d'inclinaison ديالهم est opposé, c'est-à-dire le flanc الميلان ديالو غادي لهاد الاتجاه وهاد le flanc الميلان ديالو غادي لهاد الاتجاه. هكذا. Alors là, on parle de ce qu'on appelle déjeté. Alors déjeté, les flancs sont inclinés dans deux sens opposés. Dans le cas de pli déversé, alors le sens de l'inclinaison est le même, presque le même. Alors dans ce cas, on parle de pli déversé. Alors, les trois types de plis, l'épaisseur de la couche, elle est toujours constante. Beaucoup, la pli كاملة عندنا le même épaisseur. Alors, on parle de ce qu'on appelle des plis isopaques. Les plis isopaques, ce sont les plis où l'épaisseur est constante. Dans ce cas, les deux cas اللي نشوفوا دابا حنا كاين عندنا واحد pli laminé et pli faille. Alors les plis laminés et les plis faille, alors on observe que واحد le flanc تلقاو بأن l'épaisseur ديال les couches تنخفض ماشي هو داك l'épaisseur normale. Alors ici on parle de ce qu'on appelle des plis anisopaques. Alors le dernier type de plis, ce sont les plis couchés. Alors les plis couchés, ce sont les plis dont l'axe du pli est parallèle au plan horizontal, ou bien c'est le même, c'est le plan horizontal ou l'axe même droite. Alors, je rappelle, alors le deuxième type de déformation qu'on a vu, c'est les déformations cassantes. Ce sont des failles. Alors les failles, c'est quoi? C'est une déformation cassante avec un mouvement. Il y a la cassure des roches, c'est-à-dire les couches. On a dit que la cassure, elle est accompagnée d'un mouvement. Alors, on a dit qu'on a deux types de failles. Failles normales. Alors, les failles normales, ce sont des failles qui se forment selon un régime extensif. تمد ديا ou le cas des failles inverses, ce sont les failles qui se forment d'après des forces compressives ou bien un régime compressif. Alors, la faille, on distingue deux types de failles. Alors, les failles, soit normales ou bien inverses, et sont composées de plusieurs composantes qu'on va voir après. Alors, il y a un deuxième cas de cassure. Alors, le deuxième cas de cassure, c'est le cas de ce qu'on appelle les décrochements. Alors, décrochement, c'est quoi les décrochements? Ce sont des cassures avec un mouvement horizontal. La faille. La faille, c'est une déformation caractérisée par cassure avec un mouvement vertical ou bien incliné. Alors, on a d'abord juge les déformations. Les déformations cassantes, les failles et les décrochements. Alors, on a les failles, on a deux types, inverse et normal, et les décrochements, ce sont des cassures avec un mouvement horizontal. Alors, les composantes d'une faille sont, alors, on a toit et on a le mur. Alors, باش كنعرف le toit et le mur, كنعرفها باش le mouvement. Alors, le toit, il y a la partie de la couche qui a été abaissée. وهذه هي اللي ارتفعت نتيجة الموفمون. إذا لو مور يعني السقف بحال هكا هي طلعت والتوا هي اللي هبطت. بالنسبة بحال هكا لا couche, il va être divisé en deux parties. Mur, toit. Alors le toit, c'est la partie qui va descendre à cause d'un mouvement. Et le mur, c'est la partie qui va monter à cause
de mouvement dû à cette faille, puis à cette cassure. Vous voyez? Alors, on a ici le miroir du faille, ou bien ce qu'on appelle le plan du faille. Et on a ici le bloc HADA, c'est le bloc soulevé, et là, c'est le bloc qui a été abaissé. من هنا عندنا ديك الكتلة اللي طلعت وهذه الكتلة اللي انخفضت. إذا ديك لابارتي أو داك الجزء ديال الطبقة الذي ينتمي لاكوش لابارتي اللي هبطت تنسميه توا، وديك لاكوش ديك لابارتي د لاكوش اللي تنتمي لداك لو بلوك اللي طلع تنسميه ميغ. Alors, dans ce cas, on a quoi? On a une faille normale. Alors, une faille normale, تيكون فيها le mur فوق le toit. Alors, on a un autre composant de faille, c'est ce qu'on appelle le rejet vertical. Alors, le rejet vertical, تيمثل لنا ديك المسافة باش تحرك le bloc. ولو روجي هوريزونتال تيمثل لنا المسافة باش تبعدو لينا les deux parties d'une couche. Ça y est. Alors بالنسبة للو rejet, on a le rejet vertical, le rejet horizontal, وهذا تيعطينا داك لو rejet الصوم ديالهم تعطينا لو rejet exact ديال la faille. Alors بالنسبة للو composant de la faille, c'est miroir. Alors c'est miroir هنا. Alors بالنسبة لي جيولوجيست غنديرو l'approfondissement ديال لا جيولوجي. الوغ باش نعرف انا شكون هو الكومبارتيمون اللي طلع وشكون هو الكومبارتيمون اللي هبط، راه تندرس الميغوار. هذا الميغوار تيكون فيه دي تراس، كندرسو دي تراس تيخليوهم لينا داك الموفمون، وهادوك لي تراس تيوريونا لو سونس دو موفمون، اي انسي اون فا ديتيرميني شنو هو الكومبارتيمون اللي طلع شنو هو الكومبارتيمون اللي هبط. Pour déterminer le toit et le mur. Alors, dans un cas d'une faille normale, le mur soulève le toit. C'est vrai? Alors, dans un cas de faille normale, on indique aussi toujours le mur soulève le toit. Alors, dans un cas de faille normale, d'une faille inverse, dans un cas d'une faille inverse, alors qui a été abaissé là, c'est alors le compartiment, c'est lui qui a été abaissé, et là c'est le compartiment qui a été soulevé à cause du régime compressif. Ça y est. Alors بالنسبة كيفاش كنعرف واش لا فاي إلي نورمال ou bien inverse. alors غنجي لهاد لا فاي هي اللي كاينه عندي في une couche. alors باش نعرف دابا هاد لا فاي هي فاي هي واحد الكاسيون، باش نعرفها فاي راه هاد لاكوش هادي ها هي التتمة ديالها. alors باش نعرف بان هاد لا فاي سي اون فاي نورمال ou bien inverse. كنشوف دابا سي اون فوتو ريال باش نعرف دابا هي inverse ou bien normal. alors تنشد هاد لابارتي هادي. alors هاد لابارتي فين هي التتمة ديالها؟ هي هادي. دابا طلعت مثلا هادي لهنا او هبطت هادي لهنا، راه هاد النقطة هادي راه لا كونتينيتي ديالها كانت هنا هي هادي. الوغ إلا جيت ودرت هاد النقطة ودرت لها الإسقاط في لو ميم نيفو ديال لو نيفو اللي كانت عليه، كنلقى بأن من درت الإسقاط ديك النقطة اللي حصلت عليها فهي جاتني فات لو نيفو اللي كانت فيه، يعني بحال قلتي شي حاجة دخلت. ce qui fait que عندنا هنا un régime compressif، وبالتالي فهاد لا فاي اللي كنشوف في هاد الجبل سي اون فاي انفيرس. طيب الوغ ملي درت الاسقاط هنا نورمالمون هادي راه كانت هنا. الوغ ملي درت الاسقاط هنا كيبان بان تحركات عندي
دخلت le point, ce qui fait que il indique qu'il y a un régime compressif. Alors les décrochements, alors بالنسبة للفاي نورمال، الفاي نورمال، alors le فاي نورمال إلا درت مثلا إسقاط هنا هذا البوان هذا فين هي لا كونتينيتي ديالو هي هادي، إلا درت الإسقاط هنا كنلقى بأن لي دو بوان سون اون ديفيرجونس متباعدين، كاين واحد المسافة بيناتهم، إذا هذا يدل على أنهم تباعدوا، إذا تباعدوا يعني عندنا ان ريجيم اكستنسيف، وبالتالي فإن هذا الفاي سي اون فاي نورمال. Alors, le décrochement. Alors, le décrochement, c'est quoi? C'est que des cassures avec un mouvement horizontal. يعني le rejet est horizontal, ماشي un rejet vertical. هنا تكون un rejet vertical. le rejet vertical هي المسافة باش تحركوا لينا دوك لي بلوك وباش دوك المسافة ديال لو موفمون. Alors, le décrochement, on dit que le décrochement, ce sont des déformations, bien des cassures avec un mouvement horizontal. Alors, on a deux types de décrochement, décrochement sinistre, décrochement dextre. Le décrochement sinistre et le décrochement dextre, ils sont déterminés en considérant un observateur et sur un bloc. Alors, كنتخيل واحد l'observateur واقف هنا وتيشوف هاد لو بلوك. alors ملي كيشوف هاد لو بلوك، ملي تيكون عندي هاد لو كومبارتيمون جاني على اليمين على اليسار، إلا تخيلت راسي واقف هنا وتنشوف هذا وجهك دور وجهك يشوف هاد الكومبارتيمون. alors هاد الكومبارتيمون غيجيني في اليد اليسرى، إلا جاني في اليد اليسرى فهذا يدل على أن c'est un décrochement sinistre. Alors sinistre ملي كيجيك لو بلوك في لاغوش، وهنا ملي كتجي كتخيل راسك واقف هنا والأوبسيرفاتور alors il observe هاد لو بلوك ملي كتشوف فيه دابا نتا جاك تحرك بالنسبة لا دغوات ديالك. alors إلا كيتحرك بالنسبة لا دغوات، كيتحرك في le sens droit، on dit que c'est un décrochement dextre. ça y est. Alors, نمشيو واحد الحاجة. alors كاين عندنا ce qu'on appelle des failles complexes, c'est-à-dire un ensemble de failles. alors lorsque on a un ensemble de failles inverses forme واحد structure qu'on appelle Horst. Et un ensemble des failles normales forme واحد structure qu'on appelle. alors شنو هي Horst شنو هي Grabin؟ alors Horst c'est un ensemble des failles inverses. تعطيونا هاد الاليور هاد الشكل هذا، وهي واحد البنية، وهاد البنية هادي اللي هما لي Grabins ce sont quoi? Ce sont des structures qui se forment d'après un ensemble des failles normales. d'un Grabin غادي نكتبو فيه deux points structure formée d'un ensemble de failles normales. Horst, deux points, c'est une structure qui se forme ou bien qui est formée d'un ensemble de failles inverses. ça y est. alors نمشيو للي مهم اللي هو توقفنا فيه ديك الحصة كيبان شوية ما عطيناش الوقت، اللي هما لي chevauchements. alors شنو هما لي chevauchements؟ les chevauchements ce sont la montée ديال واحد des terrains ou bien des couches de roches sur un ensemble aussi des couches de roches. alors كيفاش غتكون عندك هاد لا مونتي؟ alors عندنا هاد لو شيما تيورينا هادوك لي زيتاب كومون يسو فورم هذاك لو ديكروشمون. alors premièrement تيكون عندك pli، وهاد لا pli il va subir des contraintes dans un seul flanc. l'autre flanc تيبقى sans contrainte، يعني أن القوى تيجيو بحال قلتي شي لي فورس كيجيو غير في الاتجاه، les forces compressives تيجيو في هاد الاتجاه alors que l'autre partie il n'a pas l'autre flanc il subit pas des forces, ce qui fait que
كيكون عندك ديك لابلي غادية وكتعوج. وفي هذيك l'autre flanc qui n'est pas appliqué à des forces, il va subir des cassures au niveau du flanc, وهاد les cassures ils vont donner واحد la faille, وهاديك la faille غتخلي يحدث عندك un mouvement, c'est-à-dire que هاد les terrains ils vont surmonter l'ensemble des terrains. On parle de ce qu'on appelle chevauchement. Alors, chevauchement, alors le terrain, c'est le terrain qui va être chevauché. C'est le terrain qui va chevaucher. Il va être chevauché. Il va chevaucher ce terrain. Oui. إذا هذا غادي يركب وهذه كتسمى داك الطبقات المركوبة، وهذه الطبقات الراكبة. الوغ باش كنعرف أنا عندي ان شوفوشمون، عندنا هنا كيوضح لنا داك لو شيما. ملي كيكون عندك بلي وكتكون عندك واحد لافاي في واحد الفلون، داك لافاي كتخلي يحدث واحد لو موفمون، سو كيف واحد لو بلوك غادي يطلع فوق واحد لو بلوك. وي الوغ تيكون عندك ملي كيكون عندك لا مونتي ديال هاد لو بلوك تيكون عندك سكون ابيل ان ايبيسيسمون فيرتيكال، تحصل على غولييف، تحصل على تضاريس عالية اللي غتعطينا دوك السلاسل الجبلية اللي كنا كنهضرو عليها سابقا. لأن حنا دابا باش كنديرو الدراسة ديال لي ديفورماسيون تكتونيك qui qu'on trouve au niveau des chaînes de montagne qu'on a déjà étudiées, c'est-à-dire les chaînes d'abduction, de subduction et de collision. Ça y est, بالنسبة للشوفوشمون. الوغ عندي هنا واحد لافوتو كتبين بأن عندنا ان شوفوشمون. الوغ ليتود باش نعرف انا شوفوشمون، نشوف هاد الجبل هذا باش نعرف انا شوفوشمون خصني ندرس. عندنا عطاونا شيما ديال هاد، عطينا شي فلو. هاد عطاونا الشيما ديال هاد لوبسيرفاسيون ديال هاد لا فوتو. هاد لا شيما اش فيه لاج ou bien la datation ديال لي كوش ديال هاد لا فوتو هادي، ou bien ديال هاد لي غوش اللي كاين في هاد لا فوتو. في لا داتاسيون باش تعرفوا واحد الحاجة، ملي تيعطيونا واحد السلم في ليكزيرسيس، راه الترتيب تيكون على الشكل التالي. يعني إذا جي من الأسفل، اش تيكون في الأسفل تيكون الأقدم، واللي تيكون الفوق تيكون الأحدث. يعني واخا تكون معرفش كاع، ما تكونش عارف كاع دوك لي زيبوك جيولوجيك، بيان لي زير جيولوجيك، تعرف انت غير هاد القاعدة أن هداك اللي تيكون لتحت تيكون هو الأقدم. كل ما تطلع في السلم اللي كيعطوك في الخريطة، كيكون في الجانب ديال الخريطة، هداك السلم اللي نعطيو فيه لي داتاسيون ديال لي كوش، راه هادوك لي داتاسيون تيكونو مرتبين بداك البرانسيب دو سوبوربوزيسيون، سيتادير أن تكون عندك دائما الأقدم تيكون في الأسفل والأحدث تيكون في الفوق. صحيح، يعني عندنا هنا الكري هو الأقدم، الأبيض هو سميتو المويان، وهنا عندنا هو الأحدث. إلا جيتي لهنا، هنا كتجي هنا اش لقينا هنا؟ الأقدم صحيحة، فوقو الأحدث منه صحيحة، فوقو الأحدث منه هنا صحيحة. يعني إلا جيتي كتقرا هنا لا داتاسيون تتبان لك بأن لا داتاسيون هي هاديك صحيحة، ولكن تلقى بأن شنو هذا؟ سي لو كريستاسي سوبيريور. هاد لو كريستاسي سوبيريور توضعو عليه دي غوش اللي تينتميو لورغونيان. ولورغونيان كيفاش تيكون لورغونيان؟ لورغونيان تيكون هو أقدم من هذا. كيفاش أنا عندي واحد لاكوش قديمة فوق واحد لاكوش جديدة؟ ملي كتلقى واحد لاكوش دو غوش plus ancienne superposée sur une couche de roche récente، هنا عندنا واحد le contact anormal. هذا le contact anormal il s'explique par que les roches les plus récentes qui ont été superposées هنا راه كانوا في واحد le niveau في بلاصة، و grâce à des contraintes ils ont surmonté la partie récente، وبالتالي إذا هنا عندنا
chevauchement. وبالتالي ملي كتشوف هاد التصويرة هادي غنقول بأن راه هاد لا ديفورماسيون لي عندي في هاد الجبل هذا سي ان شيفوشمون. باش عرفت شيفوشمون حتى تندرس لا داتاسيون ماشي بالشوفر. إلا عرفتها لي بالشوفر اش غتقول لي؟ جبل حجرة وكاين شي حاجة هنا معرفتش هاد الشي هذا، ولكن ملي يعطيناك التاريخ ديال هاد الطبقات والتاريخ ديال الطبقات والتاريخ ديال الطبقات، يعني ملي كنشوف بأن التوضع ديال الطبقات ماشي نورمال، يعني أن خص يكون دائما الأقدام عاد الأحدث منهم عاد الأحدث وهكذا، إذا هذا هو النورمال. ولكن ملي كنجي كنلقى الأقدم والأحدث ومن بعد كنجي فوق هاديك الأحداث كنلقى واحد الطبقة لا دات ديالها قديمة على هاديك اللي تحتها، إذا هذا تيدل على أن عندي ان كونتاكت انورمال، شي غير عادي. وهداك الكونتاكت انورمال il s'explique que هذيك la couche qui est ancienne posée sur la couche récente راه كانت في واحد لو نيفو في بلاصة هنا، هنا وفعات وبدات كتطلع ليا فوق هاد لا couche la plus récente et je parle de ce qu'on appelle chevauchement. Alors بالنسبة لي chevauchement شنو هو لي بارتي la définition. Alors on parle de chevauchement lorsque un terrain est transporté sur un autre terrain. Alors le terrain transporté la partie alloctone qui va être déposée sur un autre terrain qu'on va appeler un terrain autochtone. Alors بالنسبة لي جينا لهنا، إلا جينا لهنا هاد البارتي هادي، alors عندنا هنا ان chevauchement. alors هاد لو chevauchement هذا، هاد لو chevauchement bien هاد لي ناب دو شارياج، chevauchement c'est le nappe de charriage. غير la différence تتبدل غير في ديك la distance ديال لو chevauchement. alors ملي كتكون لا ديستونس ديال لو chevauchement بلي كورت كنهضرو على chevauchement، ملي تكون لا ديستونس كبيرة بزاف يعني أن دوك لي تيغان طلعو وتدفعو بواحد المسافات طويلة، alors هنا on parle de ce qu'on appelle nappe de charriage. يعني أن le principe de formation des nappes de charriage. Alors عندنا هنا un bloc de roche. alors عندنا هنا des roches ce sont des roches qui ont été superposées هنا ou bien déposées هنا، يعني أنهم كانوا في واحد النيفو وجاو طلعوا ليا تحطوا في هذا النيفو. إذا هاد لي تيغان هادو وهاد لي تيغان اللي كاينين لتحت اللي توضعوا عليهم تيتسموا لي تيغان autochtones. alors هادو لي زالوكتون، هذا l'allochtone وهذا l'autochtone. alors في سميتها في لي تيغان مشات لا كونيكسيون. alors في لي تيغان alors في لي تيغان allochtone هادو، alors باش نعرف بأن عندي chevauchement alors تيكونوا عندي دي فونيتر. هادوك لي فونيتر تيبينوا ليا بحال شي حفرة في القاع ديال طبقة أحدث. هذيك الطبقة أحدث ما خصهاش تكون في لا بروفوندور، خصها تكون في السطح. يعني هذا دليل على أن هاد لي تيغان فاش وقفنا سو سون دي تيغان allochtones، يعني ils ont été transportés et déposés sur les couches les plus récentes. alors les fenêtres ont des parties qui vont être formées après érosion, hein, et qui vont montrer la couche du terrain autochtone, c'est-à-dire le terrain qui a été chevauché par les couches des roches. Maintenant, ce qu'on appelle clip. alors le clip c'est quoi? c'est des traces des terrains autochtones. الكليب يعني أن بحال قلتي كان هنا داك لابارتي، يعني كان هاد لابارتي بحالها كانت هنا و دابخي لوغوزيون مشات وخلات لينا واحد لاطراس. هاد لاطراس هادي اللي هي كليب
هي دليل على يعني عندما عطيتك إلا عطيتك مثلا في دوكيمون غير هكذا عطيتك ان كليب، هاد الكليب تدلك على أن كان عندك ان شوفوشمون. علاش؟ لأن عندك واحد لابارتي واحد لابارتي زونسيان، واحد لو بلوك دو روش اونسيان متوضع عليك في واحد لو بلوك دي روش ريسونت. وبالتالي عندك ان كونتاكت نورمال اون بار دو سكون ابيل شوفوشمون، ناب دو شارياج. ولا جيت عطيتك هذا وعطيتك لا فونيتر، لأن إلا سديت لك لا فونيتر درتها كل لونت هنا بالقوي راه متعرف والو، متعرف واش عندك شوفوشمون ولا لا. ولكن ملي عطيتك لا فونيتر ملي درتي ليها ليتود، ستادير درستي دوك الطبقات اللي كاينين في العمق ديال هاديك الحفرة، لقيتي بأن الطبقات اللي كاينين في العمق ديال هاديك الحفرة هما طبقات أحدث. وكيفاش طبقات أحدث كاينين في العمق؟ ميمكنش. دوك الطبقات الأحدث راه خصهم يكونوا الفوق. إذا وجود طبقات أحدث في القاع ديال هاديك الحفرة دليل على أن داك لو تيغان فاش واقف نتا سي ان تيغان أوتوكتون تم الركوب عليه. شوفوشي. ألوغ عندي هنا لونيتي شوفوشونت، الراكب كنسميوه لي تيغان، أو عندو ان اوتر تيرم كنسميوه لونيتي أوتوكتون. و لو تيغان ou bien les unités chevauchées المركوبة اللي هي هادي، ce sont ou bien on les appelle aussi les terrains allochtones. واش كتكتبو؟ Alors je vais laisser le vidéo باش تحاول دير un résumé. Alors on a terminé بالنسبة للديفورماسيون. إذا هاد لي ديفورماسيون où on peut les trouver au niveau de la croûte. Alors au niveau de la croûte كاين عندنا واحد التوزيع بالنسبة لهاد لا ديفورماسيون تكتونيك. يعني التوزيع يتمثل فاش؟ فأن في لي سيرفاس، alors في لي سيرفاس ديال لا كروت، c'est-à-dire les profondeurs les plus faibles, de la surface vers des profondeurs plus faibles jusqu'à 1000 mètres, c'est-à-dire jusqu'à 1 km de profondeur. Alors les roches se caractérisent, bien les roches sont, la plupart des roches sont des roches solides, ce qui fait que les contraintes tectoniques de القوى التكتونية اش غيسببوا لينا هنا؟ غيسببوا لينا دي فاي. alors ملي كتبوا لينا هنا دومين دو فاي، هذا لا يدل على ان هناك لابسونس ديال لي بلي، لا، هذا يدل على ان لي فاي هما لي ديفورماسيون لي بلو دومينونت في لا سيرفاس. C'est-à-dire à la surface de la croûte, les roches la plupart des roches sont des roches solides, ce qui fait que le type de déformation qu'on va trouver, ou bien qui domine de la partie ali, ce sont des déformations cassantes, et on a ce qu'on appelle le domaine de faille. Alors, les profondeurs moyennes, alors les profondeurs moyennes, ce sont les roches sont de plus en plus ductiles, c'est-à-dire ils perdent la solidité ou bien la rigidité. Donc الصخور تيفقدوا ديك الصلابة ديالهم، تيوليو شوية بشوية صخور رطبة. وبالتالي فإن لي كونترانت تكتونيك، القوى التكتونية، غادي يسببوا لينا في هذوك لي روش، يعني في دوك الطبقات الصخرية غادي يسببوا لينا دي بلي. هذا لا يعني أن ماغاديش نلقى لي فاي، غادي نلقى لي فاي، ولكن لا ماجوريتي des déformations que je vais trouver dans des profondeurs moyennes, ce sont les plis. Et les plis isopaques, avec des couches, avec des épaisseurs. Et les profondeurs supérieures, alors, قبل ما نوصل للفيزيون يعني تكسي، قبل ما نوصل للفيزيون، alors عندنا واحد النوع آخر من les déformations, ce sont des déformations qui touchent la structure de la roche et la minéralogie de la roche. Il ne touche pas la forme. وهاد les déformations اللي غادي نشوفو من هنا لهنا هما الدرس اللي جاي. Alors on parle de ce qu'on appelle le métamorphisme.
parle de ce qu'on appelle les foliations métamorphiques. إذا دابا بحال قلتي في هذا البروميي شابيتر، في الدوزيام شابيتر درنا دابا لي دو فورماسيون، درسنا التشوهات اللي كيحدثوا للصخور من السطح حتى لهاد البروفوندور. من هاد لا بروفوندور حتى لبلاصة ديال لا فيزيون عندنا واحد النوع آخر من لي ديفورماسيون qu'on va discuter après. Le chapitre 3, on parle de ce qu'on appelle les roches métamorphiques ou bien ce qu'on appelle le métamorphisme. Le métamorphisme, c'est un type de déformation mais qui ne touche pas la forme de la roche. يعني الحجرة ماشي الشكل ديالها اللي يتغير، ما زعما كتهرش ولا تهوج، لا، الداخل ديالها سيتادير التركيبة الداخلية ديالها au niveau minéral et au niveau chimique هي اللي تتغير. Je parle de ce qu'on appelle les déformations internes. Ça y est. Alors je termine cette séance par des exercices nationaux. Alors on dit ouais, l'exercice d'Ialcomite, sciences physiques. Alors pour faire un petit rappel concernant la partie, le premier chapitre. Alors l'exercice, c'est un exercice national, je pense de 2009 ou 2009. Alors, l'énoncé de l'exercice. Alors, la Nouvelle-Zélande est située dans une zone caractérisée par des propriétés géologiques indiquant la convergence entre deux plaques tectoniques, la plaque pacifique et la plaque indo-australienne. Pour déterminer le type de convergence entre ces plaques et l'origine des phénomènes géologiques observés sur l'île nord du Nouvelle-Zélande, on propose les données suivantes. Alors, le document 1 représente la répartition des foyers sismiques en fonction de la profondeur et de celle des volcans dans l'île nord de Nouvelle-Zélande. Le document 2 représente les résultats de la fusion expérimentale de la péridotite. Alors, lithosphérique sèche, c'est-à-dire la péridotite sèche, c'est la figure A. Et la péridotite hydratée, c'est la figure B. Après, les questions. Extrait des données du document 1, les indicateurs qui montrent que la zone étudiée est une zone de subduction. Puis, représenté par un schéma explicatif, le phénomène de subduction mis en évidence par le document 1 en montrant les deux plaques intervenant. Deuxième question, comparer les résultats de la fusion expérimentale de la péridotite dans les deux états, sec et hydraté. 2 points. En se basant sur vos connaissances et les données précédentes, expliquez comment s'est formé le magma à l'origine des volcans de l'île nord de Nouvelle-Zélande. Alors, là, un document sous forme de carte. Un document sous forme de carte. La carte il y a plusieurs données. Alors, la carte la Nouvelle-Zélande. ودايرين هنا واحد ماشي فوس la plaque pacifique, la plaque indo-australienne. هاد المثلثات ديال الفولكان وهاد لي تخي هنا تيمثلو لينا ليني d'égale profondeur
des foyers sismiques les plus profonds. Ça y est? Alors, la question qui a été donnée comme première question, c'est extraire des données de document 1. Alors, d'après les données du document 1, on va déterminer les indicateurs qui montrent que la zone étudiée est une zone de subduction. Ça y est, عرفنا هنا la subduction باش كتمتاز. Alors, كيفاش نكتب الجواب ديالي؟ On observe, d'après le document 1, que la Nouvelle-Zélande est une région caractérisée par 2 points. شنو كيبان عندنا هنا؟ Présence de fosses océaniques au niveau de la plaque pacifique, les volcans de la Nouvelle-Zélande, et هاد لي ليني هادو اش كيمثلو لينا؟ هاد لي ليني كيمثلو لينا لي فوايي. الوغ هاد لي فوايي هادو لي فوايي سيسميك كتبين هنا في كل لين كتبين عندنا واحد لا فالور دو كوا؟ لا فالور دو لا بروفوندور. الوغ هاد لا بروفوندور عندك هنا 100 150 200. واش كيبان ليا؟ كيبان ليا بأن كل ما تنمشي لو كونتينون، لأن هذه لا بلاك اندو استراليان وهذه لا بلاك باسيفيك، يعني عندك هنا لوسيون وهنا عندك الكونتينون. الوغ كل ما تنمشي للكونتينون اش كيحدث؟ لي بروفوندور تيطلعو. لي بروفوندور دو كوا؟ لي بروفوندور دي فويي سيسميك. الوغ لي بروفوندور دو فويي سيسميك تي اوغمونتيو، يعني بحال قلتي لا بلاك باسيفيك et se plonge sur le continent. Donc le plongement تيعطينا دي فويي اللي كتزاد لا بروفوندور ديالهم. Alors on observe qu'on a une augmentation des profondeurs du foyer sismique vers la plaque indo-australienne. Ça y est? Alors, les indices, les volcans, les profondeurs, l'augmentation de la profondeur des foyers sismiques, les indices qui la zone, c'est une zone de subduction. Alors, tu as les indices et je constate après, donc, d'après ceci, on constate que la Nouvelle-Zélande, bien cette zone, c'est une zone de subduction. Vous voyez? Deuxième question. Alors, deuxième question. Représenté par un schéma explicatif, le phénomène de subduction mis en évidence. Je vais premièrement tracer le continent et l'océan. L'océan est en train de s'enfuir se plonger sous le continent de la Nouvelle-Zélande. On a la plaque pacifique. Regarde les données de la figure. Oui, on va dire هنا اش فوس كتبين السميه ديالها ما كتبانش عندنا في لا فيغور، فوس ديال شي حاجه، ونديرو هنا دي بتي فولكون هكذا. اللي كاين عندنا لي فولكون تماك اهي، وغادي نكتب بعد ما كندير واحد الرسم نديرو ليه العنوان، نديرو ليه الاتجاه
الحاجة المهمة هنا هو الاتجاه. غنرجعو لهنا، علاش عطينا الاتجاهات هنا؟ غادي نعطينا الاتجاهات باش نحددوهم في لا فيغور. الوغ هاد لا بلاك باسيفيك إلي بلونجي في أي اتجاه، غنحدد الاتجاه. الوغ دايرين هنا ليست و دايرين هنا لو سود. إذا هي كتبتي الاتجاه دابا هنا دايرينهم هنا ليست بحال رسمنا هكذا، ودايرين هنا لو سود، وهي كتنغرز هكذا، عفوا كتنغرز هكذا. إذا الانغراز ديالها كاين هكذا. هاد لا بلاك باسيفيك il se plonge sous la Nouvelle-Zélande في الاتجاه، c'est-à-dire أن le plongement il se fait dans quel sens? Du sud-est nord-ouest هكذا. غنديرو هنا لو نور وغنديرو هنا لويست، يعني أن هاد لا بلاك il s'enfuit du sud-est vers nord-ouest. غادي تكتب هنا، غتكتب هنا الاتجاه، دير هنا sud-est، غدير هنا فين كاين النوفيل-زيلاند غدير nord-ouest وتكتب le titre du schéma qui représente la subduction au niveau de observé au niveau de l'île du nord de Nouvelle-Zélande. Ça y est. Troisième question, comparer les résultats de la fusion expérimentale de la périodite dans les deux états. Alors on a déjà fait cet exercice fait le cours. Alors là on a les deux, on va les comparer. Qu'est-ce qu'on va dire? Alors on va dire que les données. Alors la courbe la courbe de solidification de la péridotite, c'est la courbe solidus, c'est la courbe qui sépare l'état solide de l'état liquide solide, c'est-à-dire l'état solide et l'état fusion partielle. Alors qu'est-ce que je vais dire là? Alors là on observe que la courbe qui est en pointillé là, c'est la courbe du gradient géothermique dans la zone de subduction. Alors qu'est-ce que je vais dire? Je vais dire que la courbe de gradient géothermique dans les zones de subduction, elle est dans le domaine H, elle est dans le domaine solide dans le cas de péridotite sèche. Mais dans le cas de péridotite hydratée, on observe que la courbe du gradient géothermique de la zone de subduction devient H dans le domaine liquide solide, c'est-à-dire que là on a la possibilité que la péridotite soit fusionnée. Les conditions, c'est l'hydratation, ils doivent être hydratés ou ils doivent être faits des profondeurs à déterminer, la température à déterminer ou la pression à déterminer. Alors بالنسبة لهنا هذا السؤال كاين ولكن التحييد في التمرين. Normalement تيقول لك comparer et déterminer les conditions nécessaires pour avoir la fusion de péridotite. Alors les conditions, l'hydratation plus l'intervalle de profondeur, l'intervalle de température et l'intervalle de pression qui vont assurer la fusion partielle de la péridotite. Dernier exercice. En se basant sur vos connaissances et les données précédentes, vos connaissances
Alors, les nouvelles connaissances, c'est une question de restitution. يلا دابا شرح لينا كيفاش comment se fait la formation du magma qui est à l'origine du volcan ديال هاد les îles. شرح ليا كيفاش كتشكل الماغما اللي تعطينا البراكين في الجزيرة هادي. يلا كيفاش تشكل كيفاش تشرح لينا هاد المادة. Alors d'après vos connaissances هنا و les données précédentes غادي غير تلقح هذاك لي كونيسونس ديالك تعوض الكلمات بلي دونnées ديال l'exercice. Alors d'après les connaissances, qu'est-ce que je vais dire? Alors je vais dire que lors du plongement de la plaque pacifique la plus dense sous la Nouvelle-Zélande, qu'est-ce qui va y arriver? Il y a la Nouvelle-Zélande. On a dispersion, bien la propagation des molécules d'eau dans le manteau de A, ce qui va provoquer l'hydratation de la péridotite. Cette hydratation de la péridotite, il va assurer la fusion de la péridotite dans les profondeurs Kada et grâce à dans les profondeurs Kada les profondeurs et la température et la pression. Cette magma, il va sortir à l'extérieur pour donner les volcans qui caractérisent ou bien qui se trouvent au niveau de l'île de Nouvelle-Zélande. Alors, cette config-là, à vous de travailler l'exercice. La séance prochaine, je vais faire la deuxième partie, le troisième chapitre, métamorphisme, où il y a les exercices. الأغلبية ديال les exercices كيدوروا على هاد لابارتي هادي لأن كيعطيو 2 questions 3 questions concernant les 2 chapitres précédents et la plupart des questions des exercices كتدور على le métamorphisme. Alors la séance prochaine, en attendant de comprendre avec l'application, on va entamer ou bien continuer nos cours. Alors je vais discuter après sur le métamorphisme et sa relation avec la tectonique des plaques. On voit le chapitre la plus essentiel de l'unité. Ça y est. Alors la séance prochaine, merci pour votre attention et je vais essayer de comprendre avec l'application afin de donner des cours en qualité لأن عندي مشكل في سميتو في الكاليتي ديال لو كور. انا شاد التليفون بيتي المهم la séance prochaine إن شاء الله.